O, baqtım, kördim, er kes bir şey saça, onı, bunı saça, limonnen oğraşqan adam yoq edi. Biz de o zaman azçıq pensiyamıznı tüşündik, u yaq, bu yaq, em de mında böyle pek küç işleri yoqtır, bir parça miyiñni çalıştırsañ olacaq şey. Evel zenaatım meni oqudım, çalğıcı, çalğıcı, çalıştıq anda orkestrlerde, filarmoniyada, muzıka mekteplerinde. Soñ soñuna işte endi yaşayış deñişe, zaman deñişe. Biz de zamanğa uyamız da. Birinci limon eki dane tereçik bizde evimizde, evde edi. Sofada, sofa kirgen yerçikte tura edi eki dereçik. Soñ o dereçik o daa evel bir zamanda alınğan edi. Soñ oña baqıp, baqıp bu mesele keldi işte aqılımızğa. Bu işte men begenem, saba kirip çıqıp kiresiñ içine, o çıqın doğurtasıñ, bu çıqın kesesiñ, osın baylaysıñ pıtaçığını yerge asılmasın dep, duymay qalasıñ aqşam olğanını. Bir, bir şey tüşünmeysiñ, bir ana o balıqçılar balıq tutqan vaqıtında er şeyni unutalar da, a bu mesele de ondayın. Onıñ içün men onı pek begenem. Böyle şeylerni körgen soñ adam alışa, soñ-soñunan böyle ösken soñ, büyükleşken soñ, aqıl kelgen soñ, bilgen, alışqan şeyni adam daa da ziyade seve. Onıñ içün biz de buña ziyade emniyet berip, vaqtımıznı ayırmağa başladıq. Biz de özümizniñ limonımıznı öyle dep aytamız, bizde eko limon. Temiz, ilâcsız, ilâcın pek böyle az bermege tırışamız, o da kimerde bir rusça aytqanda profilaktiçeskiy beremiz baarde çiçek açmazdan evel. Çünki çiçegi açıp bitken soñ olarnıñ üstünde küçük neleri ola, limonçıqları ola. O küçük limonçıqlar olğan soñ ilâclamağa böyle himiyanen pek yahşı olmay.